Ministru Justisa hatete, governu kontinua esforsu no rona ideias husi parte hotu kona-ba konstrusaun estádiu foun ne'ebé tuir planu sei harii iha Tasitolu. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, oras ne'e daudaun governu kontinua esforsu hodi kontribui ba Federasaun Futeból Timor-Leste hodi harii estádiu foun iha sidade Dili. Governante ne'e haktuir nia parte sei rona ideia husi igreja no sosiedade sivíl, inklui órgaun sira seluk, nune'e bele oferese espasu ne'ebé di'ak hodi realiza konstrui estádiu foun, nune'e timoroan sira ne'ebé iha talentu modalidade futeból dezenvolve di'ak liután. Ita halo tiha ona, ita-boot sira haree, ita halo tiha ona site visit. Ida opsaun rua iha Tasitolu, ita bele haree. Ida tanba ita rona mós husi sosiedade sivíl, igreja, com certeza ita ninia bispu na'in-tolu, kardeál rasik, i seluk ha'u hanoin ita halo hela esforsu para ke atu bele kontribui ba iha Federasaun Futeból Timor-Leste ninian, atu nune'e sira ita bele iha fatin espasu ida ke natoon, para ke ita bele konstrui ita-nia estádiu iha tempu sira mai. Tanba ida-ne'e sei envolve mós ita ninia joven talentus, liuliu iha modalidade desportu futeból ninian, ke ha'u hanoin sai mós modalidade futeból ida, atividade desportu ida ne'ebé primadona ba ita iha Timor-Leste. Maioria joven gosta futeból, tantu iha futeból ba iha kampu boot, no mós ba iha futsal ninian. Ita hakarak halo para atu bele ida-ne'e bele kontribui liután. Sérgio Hornai reforsa, Tasitolu kontinua sai opsaun ba fatin konstrusaun estádiu foun, maibé governu mós identifika hela fatin balun, maibé sei haree hamutuk ho órgaun hirak ne'ebé hola parte iha prosesu ne'e. Iha ona, iha ona, ita iha ona, iha nafatin Tasitolu, ita haree iha daudaun kole iha buat fatin balu. Depende halo ba iha assessment sira husi koordenasaun interministeriál sira, labele iha Ministériu Justisa de'it, liuliu iha Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku, nune'e mós ba iha autoridade munisípiu ne'ebé iha hanesan iha ninia área jurisdisaun, iha Dili, Prezidente PAM Dili, sai hanesan mós alvu ida para ita iha koordenasaun oinsá mak atu bele halo buat sira-ne'e. Maibé prosesu la'o, dala ruma lentu uitoan, ita tenke iha serteza ba iha ninia definisaun ka ninia desizaun própria. Rekorda katak iha loron 4 fulan Juñu 2025, Governu Timor-Leste liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona proposta ne'ebé aprezenta husi Prezidente FFTL ba konstrusaun estádiu foun ne'ebé sei instala iha sidade Dili, ho totál orsamentu tokon 20. Ekipa kobertura, GMN.